쌀바게트도 있어. 대박. 아, 대박이다. 왜 저래, 왜 저래? 응? 왜 저래? 응? 왜 이런데? 그래, 알았어. 해보자. 뭐든. 그래. 기분이 좋아요? 방울이? 오이고. 누구네 고양이가 이렇게 길어? 이렇게 길어? Kids, I'd like to tell you something. Once you hear it, there's no stopping. Impressed, obsessed, maybe possessed. You won't have time to stop or rest when you fall for the rhythm, the rhythm, the rhythm, the rhythm, the rhythm, the rhythm, the riggedy ding dong, boom, bap, shabang, bang, the rhythm, the rhythm, the rhythm. Fall for the rhythm, the rhythm, the rhythm, rhythm, the rhythm, the rhythm, the boom, the bop, the beat, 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 can beat the beat of the rhythm, the rhythm, the rhythm. 언니 좀 가도 될까? 오, 네. 이거랑 네. 두 번째 증거는 네. 너무 귀엽다. 안녕.
짱 큰 나무 발견. 웃기는 고양이. 네, 드리겠습니다. 네네네네. 귀여마. 우선은 밤토리 씨 일로 오세요. 톨토리. 자, 옳지. 일로 와. 천천히 드세요, 천천히. 야, 천천히 먹어. 오늘은 발성 특강? 그런 요가 워크숍이 있어서 무려 거의 한 시간을 달려서 들으러 왔습니다. 깍꼬리 같은 목소리의 비결을 얻고 올 수 있을까요? 했을 때 한꺼번에 훅 내뱉지 않고 텍스트를 뭐 약간 우리가 분석하고 해석하는 것들은 뭐 책이나 이런 거 찾아보면 진짜 많이 나오긴 하거든요. 근데 제가 누누이 말하는 건 이제 학자의 방식을 이제 찾아서 붙이는 게 좋아요. If you don't want to go, then 알았어, 나는 빠질게 그러면.